Hello מאטעס. Hello וויגי. לאמיר גלייך אריין jump ן. וועלכע פרשה גייט די וואך? די וואך גייט פרשת שלח. אונז האמיר רעדן פון משיח. קענסט לייגן אין די title אז דו ווילסט שלח slash משיח, וואס טייטש שיק משיח. די אייבערשטער שיקט משיח. מיר אנפאנגען אוודאי מיט א ווארט אויף די וואכעדיגע פרשה און עס אריינפלעכטן צו משיח. די וואך פארציילט אונז די תורה אז דער אייבערשטער האט גענומען די אידן אין מדבר און ער האט אונז געוואלט אריינטראגן אויף ארץ ישראל, ער האט צוגעזאגט מען גייט אריינגיין ארץ ישראל, מען גייט אייננעמען ארץ ישראל, אבער די אידן האבן נישט געטראסט דעם אייבערשטן, זיי האבן געזאגט אונז דארף מען שיקן שפיאנען, אויספייען, דורכטשעקן די פלאץ און זען צו אונז קען מען טאקע. און דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, okay, אז זיי ווילן אזוי, מען האט געשיקט מענטשן, די הויפט פון יעדע שבט, 12 מענטשן זענען געגאנגען, און זענען צוריק געקומען, און זיי האבן אראפגעלייגט די מצב שווארץ, אז ס'איז גרויסע שטארקע מענטשן מיט גרויסע שטעט, אונז גייען מיר נישט קענען, אונז גייען מיר נישט קענען אייננעמען, און דער אייבערשטער איז געווען זייער ברוגז אויף דעם, און ער האט געוואלט הרג'נען אלע אידן, און געזאגט פאר משה רבינו איך וועל דיך מאכן פאר די אידישע פאלק דיינע קינדער, אבער זיי גיי איך אויסהרג'נען, און משה רבינו האט זיך איינגעבעטן, דער אייבערשטער האט געזאגט אז ער גייט הרג'נען אלע מענטשן פון יענע דור, די דור המדבר, די וואס האבן געטון די עבירה, און מען גייט זיך ארום דרייען פערציג יאר אין מדבר גייט דויערן ביז יעדער גייט אויסשטארבן, זייערע קינדער גייען אריינגיין אויף ארץ ישראל. איז דא א שיינע שמועס פון ר' שמעון זשעליכאווער, ער איז געווען אין די בארימטע ישיבה חכמי לובלין וואס איז געווען פאר די קריג, עס איז איבערגעבליבן אסאך גרויסע תלמידים רבנים פון יענע ישיבה, זאגט ער אז מען טרעפט אין די תורה צוויי גרויסע עבירות וואס די אידן האבן געטון אין מדבר, די מרגלים פון די וואך, און די חטא העגל, חטא העגל איז געווען נאך מתן תורה פערציג טעג ווען משה רבינו איז נישט צוריק געקומען האט מען געדינט עבודה זרה. וואס פאר א עבירה קוקט אויס לכאורה אין אונזערע אויגן ערגער? יא, די עגל. די עגל, מען דינט עבודה זרה. אבער מען זעט די עגל זענען אידן נישט באשטראפט געווארן מיט די שטראף וואס זיי האבן באקומען פון די מרגלים. זיי האבן תשובה געטון, דער אייבערשטער האט זיי מוחל געווען. די מרגלים זענען האבן זיי באקומען אזא הארבע שטראף, פארוואס? זאגט ער ווען מען טוט עבירה איז דא צוויי מינע וועגן, ס'איז דא וואס מען ווערט קראנק און ס'איז דא וואס מען שטארבט. טוט any עבירה, אפילו די עגל וואס איז געווען עבודה זרה, איז קראנק, מ'איז דורכגעפאלן, דאס הייסט קראנק. אבער וואס מ'האט געטון די וואך אין פרשת שלח, איז מ'האט זיך מייאש געווען, דאס הייסט שוין טויט, דאס קען מיר נישט, דער אייבערשטער קען נישט, ס'גייט נישט, דאס איז סאך ערגער. ווען דו ביסט קראנק קענסטו אויסגעהיילט ווערן. יעצט רעדט מען אוודאי פון רוחניות'דיגע קראנקייט און רוחניות'דיגע שטארבן. אפילו א מענטש איז זיך מייאש בלייבט ער לעבן, אבער רוחניות'דיגערהייט שטארבט ער, פארלירט יעדע האפענונג. דאס איז געפערליך. איז ווען מען רעדט פון משיח דארף מען רעדן אויף א וועג ווי מען איז נישט מייאש. זאגן ווערטער, יא וואס זאגסטו, ס'גייט, ס'דרייט זיך איבער די וועלט, משיח גייט קומען, כ'האב שוין ערשט געהערט פאר אכציג יאר צוריק ביי די צווייטע וועלט מלחמה און ביי די ערשטע וועלט מלחמה, מ'האט שוין געזאגט דאס און ס'מיינט נישט, ס'קען נישט, ס'איז נישט, דאס איז יאוש'דיגע ווערטער, דו האפסט אויף דעם, דו ווילסט דאס, דו בענקסט דיך אויף דעם, דארפסטו טרעפן אז ס'איז יא, הלוואי איז עס יעצט יא, און זאג נישט אז, וואס? יא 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 יא. אז דאס ווייל די גאנצע זאך וואס אונז האמער אמונה, די עיקר איז דאך אמונה, האבן אמונה, אמונה קומט פון נישט ווערן מיואש, א מענטש האט א נסיון און ער שטארקט זיך, ער האט אמונה, ער גלייבט אינעם אייבערשטן, ס'געשענט נאכאמאל און געשענט נאכאמאל, ביז ער ווערט אינגאנצן צעבראכן, דאס איז פארקערט פון אמונה, די שטערקסטע זאך קעגן אמונה איז יאוש, אמונה, גלייבן אז ס'גייט יא געשען, אז ס'קען געשען, אז ס'קען געשען, איז איך בין מיך נישט מייאש, איך גיב נישט אויף, איך האף. איז די ערשטע זאך ווען מ'רעדט פון משיח דארף מען טאקע וויסן דאס, מ'דארף האפן אויף דעם, מ'דארף ארויסקוקן אויף דעם, מ'דארף בעטן אויף דעם, מ'דארף שרייען אויף דעם, אבער וואס קוקט מען ארויס פאר? אויף וואס האפט מען? וואס איז די זאך וואס מען שטעלט זיך פאר וואס גייט זיין ווען משיח העט קומען? יעצט אויב מען קוקט ארויס אז ס'גייט וואקסן ice cream אויף די בוים און ער גייט קומען אויף א אייזל און די אלע זאכן. ס'לוינט זיך עכט נישט צו ווארטן אויף אזא משיח, ווייל אונז האבן שוין טויזענטער יארן געהאט גשמיות. און מען דארף פארשטיין אז ווען מען רעדט פון משיח איז די אלעס וואס אונז ווייס מיר און אלעס וואס אונז קען מיר די history פון די וועלט אונז אלעס וואס האמיר געזען אונז אלעס וואס האמיר דורך געלעבט און אלע זאכן איז נאר א משל. משיח גייט זיין די נמשל. שטייט אז אז די גאנצע 6000 יאר איז ווי איין טראפ אין וואסער קעגן וואס ס'גייט זיין ווען משיח וועט קומען. אונז, וויבאלד אונז לעבן מיר אין א גשמיות'דיגע וועלט און אונזער נשמה ליגט אין א גשמיות'דיגע גוף, קען מען אונז נישט משיג זיין עכט אין reality רוחניות, נאר אויף א משל פון א גשמיות'דיגע וועג. so אלעס וואס אונז ווייס מיר איז מיט א גשמיות'דיגע משל. וועגן דעם שטייט אז וואס ס'גייט זיין די שכר און וואס גייט זיין די די pleasure און געשמאק און די ליכטיגקייט און די אלע גוטע זאכן וואס גייט זיין אין משיח איז עין לא ראתה, א אויג האט עס נישט געקענט פארזען ווייל דאס איז אזא מין הויעכע דערהויבענע הייליגע און געשמאקע זאך אז אונז קען מיר עס נישט פארשטיין אינגאנצן. אבער מען דארף זיך אבער גרייטן, וואס וואס מען דארף זיך אבער וואס אונז פארשטיי מיר יא איז קודם איז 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 וואס האבן מיר גערעדט די לעצטע פאר וואכן וועגן תשובה, משיח זאל קומען גייט גייט זיין א התעוררות, די עולם דארף תשובה טון און אזוי גייט מען זיך גרייטן. ס'איז דא די נביא, ס'איז די נביאים, איז דא די לעצטע פסוק מיט וואס דער לעצטע נביא ענדיגט די נביא, וואס ענדיגט זיך נביאה, שטייט והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. והשיב, דער אייבערשטער גייט צוריקקערן, איז א לשון פון תשובה, לב אבות, די הארץ פון די עלטערן, על בנים, זאגט רשי א אינטערעסאנטע זאך, על בנים דורך די קינדער, אז די קינדער גייען קומען זאגן פאר די טאטעס אויסלערנען תשובה. אז די יונגע דור גייט צוריק ברענגען די אלטע, די עלטערע דור, און אזוי גייט מען צוזאמען תשובה טון. מען דארף אבער וויסן נאך א מורא'דיגע זאך, אונז ווארט מיר פאר א, אזוי ווי אונז האמיר געשמועסט, פאר עפעס א רוחניות'דיגע solution. איז אזוי ווי אונז זעמיר אין גלות שוין אפאר טויזענט יאר, איז די שכינה הקדושה כביכול די אייבערשטער אויך אין גלות. און אונז זאג מיר ואיתנו ישוב נדחים קובץ, ואיתנו צוזאמען מיט אונז ישוב גייט זיך דער אייבערשטער צוריק קערן, נדחים קובץ ער גייט אלע פארשטופטע פארבלאנדזשעטע אלע פארווייטערטע אידן יעדער גייט ער צוזאמנעמען, אבער ואיתנו ישוב ס'גייט משיח גייט זיין אז דער אייבערשטער'ס נאמען וועט ווערן גרויס צוזאמען מיט אונז. וואס דאס מיינט איז, אזוי אונז האבן שוין גערעדט, אז די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן מען זאל ארבעטן, און אז מען ארבעט באקומט מען rewards. Rewards. איז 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 אבער איז די ווען ס'גייט שוין אנקומען צום תכלית, יעדער ארבעט פאר א goal, יעדער האט א goal וואס ער ארבעט, וואס איז די goal? די goal איז משיח, מ'זאל ארויסקוקן אויף די תכלית, די תכלית גייט קומען דורך אונזער ארבעט, דורך דעם גייט די אייבערשטער'ס נאמען ווערן גרויס צוזאמען מיט אונז, די נאמען פונעם אייבערשטן איז די נאמען פון די אידן, ס'גייט זיך צוזאמקומען די ארבעט וואס מ'טוט שוין טויזנטער יארן, און ס'גייט זיך ענדיגן די ארבעט. אזוי ווי לאמיר זאגן א גרויסע קאמפאני, א Fortune 500 קאמפאני וואס האט געמאכט millions און billions of dollars profit, איין טאג קומט די owner פון די קאמפאני אריין, ער זאגט פאר די ארבעטערס, אונז האבן געמאכט עפעס עפעס נישט נארמאל אסאך געלט, און איך בין נישט קיין selfish מענטש, איך וויל share ן מיט יעדעם איינעם. מ'קען שוין צומאכן די קאמפאני, אונז האמיר אויסגערעכנט אז יעדער איינער וואס ארבעט דא קען זיך אויסלעבן די יארן פון די געלט וואס מ'האט געמאכט, מ'דארף שוין מער נישט ארבעטן. אזוי אויך די אייבערשטער גייט קומען און זאגט, די ארבעט האט זיך געענדיגט. די flower האט שוין געבלימט. שוין געבלימט, מען קען שוין אנקומען צום goal, מען קען שוין אנקומען צום תכלית, וואס איז דער תכלית? אז ונשגב השם לבדו ביום ההוא, זאל איבערברייבן די אייבערשטער אליינס, יעצט אין די וועלט איז דא די אייבערשטער אין יעדע זאך, but ס'איז דא א זאך וואס הייסט א גשמי, א זאך וואס דער אייבערשטער האט ספעציעל באשאפן זאל זיין א נסיון, זיין א בחירה, אז זאל אויסקוקן פארקערט פונעם אייבערשטן, דער אייבערשטער איז באהאלטן, ס'איז נישט דא נאר אייבערשטער, ס'איז דא supposedly עפעס וואס. א program. א program. דעמאלטס גייט זיין די רוחניות, נאר רוחניות, קלאר, ס'גייט. נישט זיין מער קיין קשיות, מער קיין ספיקות, היינט אין די וועלט וואס אונז לעבן איז דא זאכן וואס מען פארשטייט נישט, ס'געשענט זאכן, מען קען עס נישט explain ען, מען קען עס נישט פארשטיין, מען איז פול מיט ספיקות, מען איז פול מיט ups און downs, אלעס גייט קומען צו א ענדע, הגיע זמן גאולתכם, עס איז אנגעקומען די צייט וואס מען גייט ארויסגיין פון דא, מען האט שוין גענוג יארן דא פארברענגט, מען האט זיך שוין גענוג געדרייט און געקוילערט און געליטן קלעפ און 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 physically און mentally און און און. מ'האט שוין געמאכט אסאך ניגונים. ס'איז אינטערעסאנט ווי דו זאגסט, די לעצטערע יארן איז דא אסאך ניגונים, גאולה'דיגע ניגונים. יא יא. יא? יא יא. וואס מ'זעט אז די כוס איז שוין פיל, ברענג שוין משיח, די גאנצע. וויאזוי גייט סרולי? סרולי גרין? יא, יעצט קען מען מער נישט. עס קומט נישט יעצט צו די קאפ אבער. okay. איז איז יא, איז וואס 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 וויאזוי גרייט מען זיך? איז קודם וואס אונז האבן גערעדט, יעדער איינער וואס ער קען טון צו מקרב זיין די גאולה, טון מצוות, מעשים טובים, טון תשובה, העלפן אנדערע, העלפן אנדערע בגשמיות און ספעציעל ברוחניות, צוריק ברענגען אידן און מחזק זיין אידן, זיך אליינס מחזק זיין, נישט אויפגעבן און האפן פאר דעם, און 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 פאראויס צו קוקן צו עפעס א ליכטיגקייט, צו עפעס א עפעס א זאך וואס אונז קען מיר זיך נישט פארשטעלן, עפעס א זאך וואס די וועלט ווארט און די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן און אלעס וואס איז נאר ביז יעצט געווען איז נאר אנצוגרייטן, דאס איז די תכלית, דאס איז די ultimate goal. דמיונ'ען פון משיח, fantasize ן פון משיח, ס'שטייט אז ווען מ'מאכט התבודדות, אונז האבן שוין איינער גערעדט דערפון, זאל מען נוצן די כח הדמיון, דמיונ'ען ווי אלע אידן קומען זיך צוזאם, אלע אידן, אלע מיני אידן, אלע מיני, אלע אידן וויאזוי זיי גייען אנגעטון, אלע מיני אידן וויאזוי זיי פירן זיך, יעדער קומט זיך צוזאם, ס'ווערט, ס'ווערט א וועלט וואס ווערט אויפגעלאכטן מיטן אייבערשטנ'ס ליכטיגקייט, וואס וואס אלע קשיות ווערן פארענטפערט, און אלע ספיקות ווערן אויסגעקלארט, און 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 אידן גייען ארויף אויף ארץ ישראל, און מען בויט א בית המקדש, און מען פאנגט אן צו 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 א נייע stage. געענדיגט מיט די ארבעט, יעצט האט זיך די ארבעט יעצט גייט מען עס actually לעבן. יעצט גייט מען עס לעבן מיטן אייבערשטן, לעבן מיטן אייבערשטן אויף א level וואס איז נישט דא קיין comparison, ס'איז נישט דא קיין וועג וויאזוי עס מסביר צו זיין, אבער ס'איז א די בעסטע זאך וואס אונז קען מען פארשטיין איז, ס'איז קלאר, ס'איז לעכטיג, ס'איז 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 געשמאק, ס'איז א רוחניות'דיגע געשמאק, ס'איז א און ס'איז א אויף א relaxing וועג. ס'איז שוין נישט דא קיין קשיות. נישט דא קיין קשיות, און ס'איז נישט דא ערגעץ ווי מען דארף אנקומען. יעצט אין גלות זענען מיר אונז אלעמאל, מען דארף אנקומען, מען דארף. מען פאלט דורך, מען ווערט בעסער. יא, שוין אנגעקומען. יעצט, פארוואס רעדן מיר אונז יעצט פון משיח? יעדער פארשטייט דאך, די וועלט דרייט זיך איבער, ס'איז דא מלחמות, מ'קען זאגן ס'איז מלחמת גוג ומגוג, פרס, שטייט אז פרס איז איראן, איז פרס, פרסיש, איז איז דאס איז, אויב איינער גייט אריינגיין יעצט און אפפרעגן די סימנים, לאמיר זאגן אז די סימן שטימט נישט, די סימן שטימט נישט, אבער ס'איז דא אמונה פשוטה, plain, דו דארפסט גלייבן אז משיח קומט, דו דארפסט לעבן און ס'איז נישט ווערד די גאנצע שווערע ארבעט אויב מען לעבט נישט און מען גלייבט נישט מיט א אמת'דיגקייט אז ס'קומט איין טאג וואס ס'גייט געשען. מען דארף אויך וועלן. דארף וועלן, דארף, אזוי ווי אונז האבן פריער גערעדט, מען דארף בענקען צו דעם, מען דארף האפן צו דעם, מען דארף ארויסקוקן אויף דעם. ס'דארף זיין א א א א זאך וואס נישט אזוי ווי. ס'קען געשען. ס'קען געשען, אונז ווייסט מען נישט ווען, ס'קען נאך דויערן פופציג יאר, ס'קען נאך דויערן הונדערט יאר, ניין, אונז גלייבן מיר אז ס'קען יעדן טאג געשען. ס'האט איינער מיר געזאגט די וואך אז ס'איז דא א joke ווי עפעס איינער האט געזאגט אז משיח זאל קומען גלייך נאך ווען ער מאכט חתונה אלע זיינע קינדער. דעמאלטס ווען פארדעם איז ער נאך busy. יא יא יא. איינער איז געווארן א חתן, האט אים געגעבן מזל טוב, די זעלבע זאך האט אים געזאגט, אה ביי דיין חתונה וועט שוין משיח לאנג דא זיין, זאגט ער ניין ניין איך האב געווארט אזוי לאנג. יא געב עס אפאר חדשים. יא. איז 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 אבער again די point וואס האבן פריער גערעדט, משיח קומט נישט פאר אונזערע צרות, בכל צרתם לו צר, א מענטש האט יסורים, א מענטש האט צער, דער אייבערשטער שפירט מיט די צער, זאל מען זיך פארשטעלן אז דער אייבערשטער האט נישט, דו האסט איין personal צער און ס'קוקט אויס עק וועלט און ס'קוקט אויס געפערליך, דער אייבערשטער האט צער פאר אלע אידן, האט ער דאך א מורא'דיגע צער אין גלות, די שכינה אין גלות האט א מורא'דיגע צער, פאר און אונז בעט מיר, די ספרים זענען זייער פול מיט דעם, אז ווען אונז בעט מיר פאר משיח, ווען אונז האפן מיר פאר משיח, טראכט פונעם אייבערשטן, טראכט אז די אייבערשטער'ס נאמען זאל ווערן גרויס, דער אייבערשטער וואלגערט זיך שוין דא פאר טויזנטער יארן און און גייט דורך די אלע זאכן, די אלע pain און אלע cycle און די גאנצע זאך איז ער דארט געווען און ער איז מיטגעשפילט די צייט, און זיין נאמען זאל ווערן גרויס, זיין נאמען זאל ווערן לעכטיג, זיין נאמען, אויף דעם קוקט מען ארויס. מאטעס, thank you. See you in the next one. Peace.